السلام عليكم متابعين شان الفي اكاديمي في فيديو جديد. مرحبا بكم. دونك فيديو متاع اليوم اللي هو باش نحكيو على لا ميثوز بور دوزيام سيونس اكسبيريمونتال. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش باش تعملوا ابوني للشان يوتيوب متاعنا الفي اكاديمي، ولا تزوروا موقعنا elvia-academy.com. دونك نلقاو فيه عده تلخيص وتمارين بالاصلاح. دونك اذا كنت تستحقوا اي حاجه تنجموا تبعثونا للباج فيسبوك نتاعنا الفي اكاديمي. دونك تلقاو بليزيور ماتيير فرونسي انجلي سيونس فيزيك مات تكنيك. دونك تبعثونا اقتراحاتكم. دونك من السنة 7 للباك. دونك نوفروا بريسك لي نيفو الكل. دونك والا تستحقوا باش تعرفوا عروضنا باش معناها نعاونوكم اون ليني. فما اساتذه على ذمتكم ينجموا يقريوكم اون ليني. دونك تنجموا تبعثوا ميساج الباج فيسبوك نتاعنا الفي اكاديمي، تلقاو لي زوفر الكل. دونك باش نبداو الفيديو نتاع اليوم باش نفهموا واش معناها لا ميثوز. دونك باش نبداو. Donc, je vais vous c'est quoi le mitose. Donc, la mitose plutôt. Donc, les différentes organisations de l'ADN lors du cycle cellulaire. Donc, كيف باش يتبدل l'ADN نتاعنا في الانقسام الخلوي. Les étapes du mitose et le rôle du mitose. باش نفهموا الدور نتاعو الميتوز بالضبط. Donc, c'est quoi le mitose. Donc, باش نبداو. Donc, الميتوز هي la mitose plutôt. Donc هي كلمة du grec mitose qui signifie filament, référence à l'aspect des chromosomes en microscopie. Donc هي الرول نتاعها معناها désigne les événements chromosomiques de la division cellulaire des eucaryotes اللي هما les cellules اللي عندهم un noyau bien déterminé. Donc, il s'agit d'une duplication non sexuée. Donc, وإلا asexuée نسميوها. اش معناه هنا باش عندنا سيلول مير هي باش يتم عليها الانقسام باش نتحصلوا على دو سيلول في ايدنتيك كيف يحملوا نفس النمبر دو كروموزوم نفس لي كونستيتيويون. دونك هي c'est une division active des cellules souches qui est responsable de renouvellement cellulaire. Donc كما قاعدين نشوفوا لهنا. Donc plusieurs cellules en division. والا c'est bon الديفيزيون اكتملت كما قاعدين نشوفوا هنا تحصلنا على دو سيلول في ولا en cours de division كما قاعدين نشوفوا les autres cellules. donc باش نفهموا اكثر. donc هنا فما حاجات باش نفهموهم انوتي. اش معناها une cellule qui entame une division cellulaire est appelée cellule mère. donc اللي هي باش يتم عليها الانقسام نسميوها cellule mère. Les nouvelles cellules engendrées par cette division sont appelées cellules filles. Et les تحصلنا عليهم نسميهم des cellules filles. La notation de zen réfère à l'ensemble du bagage génétique d'une cellule ou d'un noyau. Donc هنا de zen يعني نقصد بها على l'ADN les chromosomes, nombre de chromosomes. Par exemple, une cellule somatique est notée de zen. Les cellules somatiques sont les cellules du corps. Donc كما cellule de la peau, des intestins, etc. Donc الخلايا الجسم العادية. La notation N réfère à la moitié du bagage. Donc النص هنا le bagage génétique اللي هو d'une cellule ou d'un noyau. Par exemple les gamètes humains اللي هي الخلايا الجنسية متاع الجسم هما sont notés N. D'accord. Donc une cellule somatique humaine A2N comprend 46 chromosomes. Par contre, les gamètes humains donc comprend 23 chromosomes. D'accord. donc باش نفهموا اكثر كيفاش يتم الانقسام الخلوي. donc باش نفهموا اكثر الفينومين نتاعنا. donc avant de procéder à la mitose de son noyau, la cellule mère réplique son ADN. La mitose se produit ensuite par une succession de phases complexes où l'ADN réplique de la cellule mère est condensé en chromosomes puis séparé de part et d'autre de la cellule. À ce moment, deux nouveaux noyaux se forment. Ceux-ci contiennent le même bagage génétique que la cellule mère. Donc, vers la fin du mitose, la séparation des cytoplasmes appelée cytokinèse. Donc, une séparation complexe, يعني تحصلنا على deux cellules filles. D'accord. Donc, هنا cytokinèse هو séparation de deux du cytoplasme, pardon. Donc,
باش نفهموا deuxième partie les différentes organisations de cellules de l'ADN lors de cycle cellulaire. Donc باش نفهموا بالضبط كيفاش l'ADN نتاعنا. donc باش ينقسم. donc اول حاجه باش نوريكم الشيما هذا اللي هو باش يفسر لنا مليح مليح les différents معناها aspects de chromosome باش نلقاوه ولا l'ADN كيفاش باش نلقاوه. donc هذوما لي فاز نتاع الميتوز اللي هما 4 فاز: بروفاز، الميتافاز والانافاز والتيلوفاز. دونك شنو نفهموا لهنا كيفاش نلقاو لي كروموزوم في وسطهم. دونك هنا هذا السيتوبلازم، دونك الليكيد هذا النوكليوس اللي هو هذا الماتريال جينيتيك دونك اللي لداخل. دونك كيفاش يتبدل معناها الفورمه نتاعو والشكل نتاعو داكوغ باش نتحصلوا على كروموزوم بيان معناها donc formé. Donc elle désigne aussi une étape bien particulière du cycle de vie des cellules eucaryotes, donc اللي هو نسميوه cycle cellulaire, qui est l'étape de duplication, donc tire duplication des chromosomes et des doublements de quantité نتاع الماتريال génétique باش نتحصلوا على 2 cellules filles, donc de chaque chromosome de la cellule mère باش نتحصلوا منه على معناها partie باش تمشي les 2 cellules filles. Donc chaque noyau fils reçoit une copie complète du génome de l'organisme mère. Avec l'ADN est répliqué grâce à l'ADN polymérase lorsqu'il se trouve sous forme de chromatine. Donc je n'arrive à la chromatine qui fait cette formation تاعو. Donc هنا باش تصير lors de l'interface اللي هو معناها الفاز اللي قبل ما يبدا الميتوز باهي. دونك باش نحضروا نحن الماتريال جينيتيك للانقسام دونك الخلوي اللي هي هذه قبل ليتاب نتاع البروفاز. فما انترفاز اللي هي باش نبداو فيها باش نتحصلوا على كروماتين كامل كيما قاعدين تشوفوا هنا. كروماتين ريبليكي اللي هو هذه الكعبه كروماتين الوحده برك كروماتين نسميوها. Donc l'ADN associé à des protéines se trouve sous forme de filaments à l'intérieur du noyau. Donc le chromatine est la forme que prend l'ADN lorsque la cellule n'est pas en mitose. Donc هنا مازال يحضر هو للميتوز نسميوها chromatine. Donc هنا il y a généralement 46 filaments de chromatine. Donc l'ADN sous forme de filaments dans le noyau bien sûr. Donc باش نتحصلوا على chromatine répliquée كيما قاعدين تشوفوا في باش يبدا يحضر معناها البروميير ايتاب تاع الميتوز اللي هي البروفاز داكوغ. دونك هنا فوالا سي ان كروموزوم اللي في وسط 2 كروماتيد سور. هذه الريجيون سنتروميتريك اللي من غاديك يصير الانقسام. دونك يصير الانقسام الخلوي من النص نتاع الكروموزوم نتاعنا داكوغ. دونك هنا باش نتحصلوا على 2 كروماتيد سور qui sont génétiquement identiques. Donc باش نتحصلوا لهنا على les filaments de chromatine s'organisent en 46 chromosomes كما قلت لكم. donc l'aspect الثاني اللي هو الكروموزوم. donc une chromatide واحده بركه كيفاش يتقسموا من بعد ليك في الليتاب اللي بعدها باش يتقسموا هذوما لي كروموزوم كما قاعدين تشوفوا في الانافاز اللي هي الفاز اللي بعدها. كل كروماتيد يمشي في شيره باش ياخو باش يتقسموا على 2 معناها كل واحد باش ياخو سيلول فيه من لي سيلول باش نحصلوا عليهم في الاخر. دونك كيما قاعدين تشوفوا في الاخر في اخر ايتاب باش تصير الدوبليكاسيون دي كروموزوم. دونك كيما قلت لكم كل كروماتين باش يمشي باش يلصق في معناها يكون كروموزوم جديد داكوغ. دونك هذا هو باش نفهموه في الفيديو نتاعنا لهنا. دونك باش نتعداو لي زيتاب دو ميتوز باش نفهموا واش معناها بالضبط. دونك السيكل سيلولير نتاعنا هذايا دونك متكون من انترفاز اللي هي انفير اللي هي فيها جي 1 الفاز جي 1 اس وجي 2 والميتوز اللي فيه لي 4 ايتاب. دونك جي 1 هي بروميير ايتاب بروميير فاز دو كرواسونس نسميوها دونك لا بلو لونغ. دونك في الفاز هذه باش يصير يحضر كما قلت لكم من الماتريال جينيتيك اي ريبليكي. بالنسبه للجي 2 هي لا سكوند فاز دونك دو كرواسونس سيلولير. في الفاز هذه باش يصير الكرواسونس سيلولير. بالنسبه لل جي 0 دونك هذه نسميوها كوانسونس كورسبون على سورتي دو سيكل. دونك هي
survient généralement à la place de G1 et ne fait pas partie du cycle cellulaire, d'accord? Donc, les phases G1, S et G2 constituent l'interface, اللي هي قبل الميتوز. Donc, les mécanismes de mitose sont très semblables chez la plupart des eucaryotes, kif presque les cellules eucaryotes le col, avec seulement quelques variations mineures. Donc, les prokaryotes sont dépourvus de noyau, mais عندهمش noyau, et ne possèdent qu'un seul chromosome, sans centromère, et ne se divisent donc pas à proprement parler par mitose. Donc, un ماشيش انقسام كامل بالميتوز. Mais par autre méthode, d'accord? Les champignons par bourgeonnement, par exemple. أعطيت comme exemple تنجموا تعرفوه تتذكروه قريتوه قبل. Donc في première année. Donc في الآخر باش نتحصلوا على cellule normale pour diviser. Donc نجم يوصل الانقسام الخلوي soit entre 50 et 70 fois. Donc كما قاعدين نشوفوا باش نفهموا اكثر تويكا كيفاش يصيروا لي زيتاب دو ميتوز. باش نبدا نفهم مليح انا اش معناها لي زيتاب دو ميتوز اللي هي كيما حكيت لكم على الفاز تاع الانترفاز، البروفاز، هذا فان دو بروفاز، الميتافاز، الانافاز، تيلوفاز، سيتوسينيز اللي هي اخر ايتاب اللي هي نسميوها الانقسام نتاع السيتوبلازم، ديفيزيون دو سيتوبلازم، داكور، اللي هي سي بون باش تحصلنا على دو سيلول في. Donc, je vais l'étape qui est l'interface. L'interface est la phase la plus longue du cycle cellulaire et elle précède la mitose. Donc, يبدأ بها قبل ما يبدأوا les étapes de la mitose. La période de l'interface est elle-même divisée en trois phases, اللي هما G1, S et G2 كما فسرت لكم في الديابو اللي قبله. Donc, description تاعهم. الفاز G1 اللي هي c'est une période de croissance كما قد فهمتكم. Donc la cellule maintient ses structures, produit de nouveaux organites et remplit ses fonctions métaboliques spécifiques. Donc à ce stade, l'ADN de la cellule est organisé en chromatine. C'est aussi lors de la phase G1 que la duplication des centrioles est initiée dans le cytoplasme. Donc chef des hadr qui me comme l'enqisam, donc chez hadr duplication des centrioles. LS, donc la phase S, est la période où chaque filament de chromatine dont le noyau se réplique. Les centrioles poursuivent leur processus de duplication dans le cytoplasme. Donc la croissance de la cellule se poursuit. Donc comme le hadr, c'est la réplication de l'ADN متاعنا. D'accord. La phase G, c'est une courte donc phase G est une courte période de croissance. Donc la production d'organites se poursuit et la duplication des centrioles se termine. Donc, في الفاز هذه باش يكملوا البرودكسيون تاع les organites l'ordine والduplication des centrioles معناها تكمل. Donc, il s'agit de la dernière phase avant que la cellule entre en mitose. Donc, هنا آخر étape قبل ما تدخل في الانقسام. Donc, باش نفهموا l'étape. Donc, la mitose comprend 5 phases qui m'a dit. De plus, il n'y a pas de pause. Mais entre les phases de la mitose, il s'agit d'un processus continu. Donc, فماش pause ما بيناتهم. في جرت بعضهم. Donc, باش نفهموا مليح كيفاش يتصيروا هذه les étapes هذوما. باش نبداو بال donc les structures cellulaires impliquées dans la mitose باش تفهموا شنو هو التغيرات اللي باش تصير في les étapes الاخرين. Donc, هنا اول حاجه دي سنتروزوم هذوما اللي تصير لهم دوبليكاسيون فوالا كيما معناها واحده في الفوق وواحده اللوطه باش نلقاوها. دونك هذوما باش يحضروا الانقسام الخلوي. لي ميكرو توبول فوالا هذوما دونك كيما قاعدين نشوفوا. لي سنتريول هذوما نسميوهم الكعبه بركه نسميوها سنتريول الكلهم نسميوهم دي سنتروزوم. داكور. لي كروموزوم اللي هما موجودين لهنا. النوايو هذيا بكلها دونك اللي في وسطها نلقاو لي كروموزوم والانفلوب نوكليير هذيا الغشاء النواة الخارجي. دونك هذوما اللي بيصير لهم موديفيكاسيون في الميتوز. دونك باش نبداو بالفاز الاولانيه اللي هي لا بروفاز كيما قاعدين نشوفوا لهنا فما البريزونس دي سنتروزوم. دونك بداو يحضروا لي ميكروتوبول باش يصير الانقسام. دونك لي فيلامون دو كروماتين ريبليكي se condensent pour former des paires de chromatides sœurs. Donc les chromatides sœurs d'une paire sont jointes à leur centre
ce qui leur donne une forme de X. Voilà, qui m'a dit cette organisation compacte de l'ADN qui m'a dit la forme presque X qui m'a donc l'ADN l'empêche de se mêler et de perturber la division du noyau. Donc les centrosomes et leurs centrioles se dirigent vers les pôles opposés de la cellule qui m'a les pôles les microtubules commencent à se former près des centrioles. Donc voilà, les microtubules بداو يتكونوا. في الفاز اللي بعدها donc la métaphase donc كيما قاعدين نشوفوا فما modification اللي هما شوفوا les chromosomes كيفاش خرجوا من النويو directement معناها dans le cytoplasme. Donc l'enveloppe nucléaire se rend et les chromosomes sont évacués dans le cytoplasme de la cellule. Donc من بعد les chromosomes migrent vers le centre et s'aligne sur la plaque équatoriale. هذه نسميوها la plaque équatoriale اللي هما يتنظموا معناها بجنب بعضهم. Les microtubules sont organisés en une structure allongée appelée هذوما نسميوهم fuseaux mitotiques. D'accord. Donc هذه اسهل فاز نجموا نطلعوها في اي اكزرسيس نجم يعطيكم كي تلقاو هكا بجنب بعضهم لي كروموزوم ou معناها forme plaque équatoriale الميتافاز directement. d'accord. donc الفاز اللي بعدها l'anaphase donc كيما قاعدين نشوف هذوما لي ميكروتوبول هذوما لي كروماتيد خاطر لي كروموزوم تقسموا donc لي كروماتيد هذوما donc السنتر نتاعهم نسميوها كينيتوكور دون كروماتيد. donc هنا باش يبدا الانقسام les chromatides se séparent. donc les chromatides individuels sont entraînés le long des microtubules vers chaque pôle. Donc, ils les microtubules vers chaque pôle. La cytokinèse débute. La cytokinèse, c'est l'enqisam cytoplasmique. D'accord. Donc, في التيلوphase كما قاعدين نشوف ابدا السيتوسينيز اللي هو الانقسام السيتوبلازمي. Les chromatides se déroulent en chromatine. Donc, هذوما les chromatides هذوكم باش يتحولوا en chromatine, pardon. Un enveloppe nucléaire se forme autour de chaque noyau. Donc, l'enveloppe nucléaire est kaoul. Les microtubules se désintègrent. Donc, les microtubules se désintègrent. La cytokinèse se poursuit et se complète. Donc, la cytokinèse interne, deux cellules. Voilà, هذا الريكاب نتاع les étapes نتاعنا اللي هما cellules mères à deuxième chromosome, l'ADN répliqué, les étapes نتاع الميتوز. donc les تصير فيهم modification au niveau du chromosome, la division au niveau du chromosome. donc باش تحصلوا على deux noyaux اللي هو deux cellules في الاخر يعطينا après cytokinèse اللي هو division de cytoplasme. pardon. Donc, le rôle de mitose, je ne sais pas exactement quel est le rôle de la mitose interne. Donc, chez l'humain, donc, la croissance. Les humains plutôt. Donc, la croissance d'un organisme pluricellulaire se réalise en augmentant son nombre total de cellules. Donc, la croissance, خلية جسم باش تنمو. donc لازمها الميتوز باش تنجم تنمو. علاش باش les cellules باش يصير لهم الانقسام نتاعهم. Donc, puisque la mitose permet d'obtenir deux cellules filles à partir d'une cellule mère, chaque division cellulaire contribue à augmenter le nombre de cellules de l'organisme. Avec donc, l'exemple, la croissance débute dès la fécondation et se poursuit jusqu'à la fin de l'adolescence. Donc, de cette façon, un adulte possède un plus grand nombre de cellules qu'un enfant. هذيك علاش معناها كل ما يزيد يكبر الانسان كل ما يزيد عدد الخلايا اللي عنده. هذيك علاش مش كيما l'enfant مش كيما l'adulte. d'accord. donc durant les heures et les jours suivant la fécondation, donc من نبداو من الجنين l'embryon subissent une succession de divisions cellulaires par mitose. À chaque division, le nombre de cellules augmente, ce qui contribue à la croissance de l'organisme. نمو الجسم. donc هذه الرول الثانية la régénération. شو معناها la régénération? Par exemple, les tissus d'un organisme peuvent être abîmés. Aussi, certaines cellules viennent à bout d'âge
et n'arrivent plus à assurer leur fonction. Donc la division cellulaire par mitose assure le remplacement des cellules trop vieilles et ou endommagées. Par exemple إذا كان إنسان تحرق ولا إذا كان تجرح ولا حاجة، دونك كيفاش باش يبرأ الجلد؟ les cellules de la peau دونك هما باش يصير لهم dédoublement par division اللي هي الميتوز. دونك كيف العظام معناها كيف les os peuvent se régénérer après une fracture. Tout dépend du degré de fracture. Donc le membre peut être immobilisé dans un plâtre pour faciliter le rétablissement. Donc c'est la division cellulaire des cellules osseuses qui permet de réparer l'os cassé. D'accord. Donc l'étape le rôle الثالث اللي هي la reproduction des organismes unicellulaires. Donc كيفاش؟ Donc certains organismes unicellulaires se reproduisent de façon asexuée en utilisant la division cellulaire par mitose. Donc كل كعبة باش تقسم على اثنين tout simplement. Donc فما برشا معناها des organismes unicellulaires donc يتكاثروا par mitose. D'accord. Donc باش نعملوا une petite application باش نفهموا اكثر كيفاش نخدموا les exercices. Voici des cellules de racines d'oignon observées au microscope. Donc voilà. Donc حسب رايكم انتوما هذه تبع انهي فاز من لي فاز اللي شفناها من قبيله. Donc quelle est la phase de la mitose correspondant à la cellule pointée dans cette image? Donc prophase ou métaphase ou anaphase ou télophase. Donc الفاز هذه مادام عندي لهنا لي ميكروتوبول، عندي هنا دي كروماتيد لاصقين وبدا الانقسام سي بون. دونك هنا ما تكون التيلوفاز اللي هي خاطر اخر مرحله نتاع الانقسام الخلوي. دونك شوفوا لهنا بريسك لي كروماتيد وصلوا بريسك للبول. دونك هذاك علاش نقولوا التيلوفاز. هنا باش يبدا الانقسام السيتوبلازمي ونتحصلوا على دو سيلول فيه tout simplement. دونك autre application خذينا التصويره هذيا. دونك شوفوا لهنا كيفاش لي كروموزوم فورم ان بلان ايكواتوريال نسميوه. دونك هذوما لي ميكروتوبول كيما قاعدين نشوفوا فيهم لهنا. دونك هنا مادام فورم ان بلان ايكواتوريال شنو تنجم تكون الفاز نتاعنا؟ دونك بروفاز او ميتافاز او انافاز او تيلوفاز. دونك ما تكون كان الميتافاز فوالا. دونك اللي هي خاطر فورم لي كروموزوم un plan équatorial. D'accord. Donc voilà les chromosomes هذوما والبلاك équatoriale هذيا. ان شاء الله تكونوا فهمتوا مليح الفيديو نتاع اليوم. ميرسي بور فوتر اتونسيون. ما تنساوش تزوروا موقعنا lvaacademy.com باش تلقاو عدة تلخيص وتمارين بالاصلاح، ولا تبعثونا ميساج ولا اقتراحاتكم. وما تنساوش تخليونا جيم على الفيديو.